сэрэ информационный бирник работает у кихенен. Аллах аламалухун походска бюхлигеру тахмах куталлах кирбини 9 сантиметр кухарда. Намхах сирдари онна юрдин тютелгене улла местетигер эксалаб бухимайки министерствуетин сухал бөлөгөлөлөр. Мускар буту частагар дэлбитептерин иттылар, олохтан жалта сука энергетчи кетен көрөр. Этини сэрге 200 керинге кихини батырар, бустах кемнах 3 пуну элемнетлер. Жоғызкім тылақ судналарға навигация сағаланына бүгін үттен сүрбе муниципальный тәрелдейге онына кейін қорат 2 округыр көңіл бәрілінді. Мұныңға республика үрінен бүгіндерге у объекттергер сарақта болуғы тұхламыд акция бара тұрар, ол етінен рейделер ұйталылар. Гем сүліхеттері, бұрабылыны кәхәтчілері, ұстыраптықтыра денетін әрәлілер, аспы тәрейгі физическай сірейдерге сығаннан отуттан тақса административный протокол толырылды бұд. Без ин ухискунуттен республика днен сюрдо муниципальна районнанга ану тенге жокоска корака нажатай бехулегер алын судналарга некоммерческая сала алын судналарга усола араланна ол курдук илинегер кино районнарга алдан бөлү бөлү районнарга ану тен эпидем куру жокоска ионда жатай эркиндергер. Судоводителлер объекттерге таксатгатгар судоводительский регистрационный документтерге тунумнуман. Суднагат технический тургун көрүнүм. Он санатан этека хасбирди пассажир суднага спас жилета олор болуктар. Таза дютен кирбит граждандар түлөрү тембурую оңору республикага агаябыта белетенне. Бу из жылы министерствуетин саха сирине асалата ыытар техиктеах үлөтүн үтүөтүмүгө отун миграционный контроль управленияте белетиринен саха сиригер күн бүгүн учокка турарынан 12 тыгынча сүрбө түөт атын дойду граждан агылыр. Бүгүнгүттен нелегальный мигранттын операцияга агаланна бир бастакынан ордук албах таз дойду жөнөлөлөр объекттерин бербекелилер. Сүрүнен сылбыт сурук путтен профилактика болор. Алмуктар бу манна сокун быгытнын хыджалларын, бу үлөттүнен бравлалары тутухалларын бардын бербекелек бит. Онна киндер өтүлөрдөн бул бакка бу бейбит жомут бу Россия граждандары мээ бээлерин бээнестектер толурур. Ону толуроллор, толурботтор бу үлөалар индивидуальный предпринимательлер, юрлицолар, эми бэгенестектер, ону толуроллор дуу хокту дейін бардын ылан кен хаманнақты көрек бүт, онатын хазбиди дуар оценка берілде ола. Бүгін федеральный телеканаллар аналогтан сыпыраға көстілер, онын саха сирен олық тоқтыры. Бүгін телевизор экранығыр аналоговай бери тоқтауытын тұхынан сұругу көрер болақтарына телевизор DVB-T2 технологиялақ боларын бірбеккелен автонастройканың бұлықта ақтыр. Өзкөтін телевизор әрге онына әйте форматы сатан қаппат болығына сыпыра приставканы онына дециметровай антынаны тылығы қанады. Сыпыра телевидениетін қаппат нәлектерге бастакы канал аналогының көстіе, манна аналогы түхімеғанын арықтыра. Отын екуте сүрбет түет, онына саха көддірер етінерер кампания эфирдері білеген аналогының көстілдір. Восточный космодром ағылығыттан түет ракетаны көтіттілер. Онуға ракета табақтыра білуі луғын қоты түгер сатар үгілет, еккіз күлет сіргер түхелдер. Санаттаққа бүтегі көтіті, ақсыны бүтетің ұғылығыта білеген манна көрдүйір, қомуер үлі ғымын 15 күніттен сағылан бара тұрар. Захар Батусов сюжеттер көрін. Көрдүйірлілер 5 пулотниктері көтіттен сағылан мұттыра. Амбастамы көтілілерігер үсті ойыр қардақ көлдер мұста атылар. Оның көрдүйірге ұсловай бар болан кылғас кемегер әрекеті 2 ступен 16 табақтырын болдылар. 5 пилотниктер табығаста онына өп қашыды өтін әкінемесіне аппараты болуын көрдірділер. Бұл аппараты бұл бұл фрагментінің бір пилотынан көтін Роскосмос, Бұйыр, Слуспа, әлгі қырысты бұл министерство өтін лабораторитін онына специалистен бәлі оқым үйділер. По результатам работы радара зимой, значит, была сформирована зона поиска. Беспилотные летательные аппараты работали по этой зоне. Вот, обнаружены фрагменты с помощью беспилотных летательных аппаратов. Затем уточнялись воздушно-поисковой группой на вертолете Ми-8. Значит, под всеми обнаруженными фрагментами специалистами ИВЭП «Саран» совместно с Министерством охраны природы и лесного хозяйства были отобраны пробы почвы и растительного покрова. Также выполнялось измерение мощности гамма-излучения.
В среднем значение соответствует фоновым, а отклонений резких не зафиксировано. Радиационный фон замерден. В среднем 0,11 микрозиверт час везде. Ракета добавлена блюк от Алла Руана Салги, восточный космодром Альджатера. Захабату Савиникенте Колеса Блю. Бюгендой Дурнин учитель Гарбиркель экзамене Хеттюстин Чекариги Туттарда. Мене Хатти Статлерган учитель Гарбиркель Тютбалах Тахтар. Оттон Юдюгирах Хатти Туттар Сарга. Оттон Алтатани Тахасух Баллах Булух Тахтар. Тюмиктер Бесин Сюрбехескунютен Хойтабак Кабиллерихтера. Манаха келим тургуту кемигер шпаргалканы оны төлеппену тухамбут опсы сүйіз түрдінден тақсағы экзаментін үрілінді. Сұрдақтарын орбутты мүктері мес отылылар. Бұғылар бір келім экзамене хилері тұттарар кақтақтар, етіне сәрге дойду бір регионығар, тәрияетчілер, үйірінәетчілерге көмілі хөр түбелсілері тағыста. Тургутуыны кәттір, контролуыр тихік, кәхілді барын тұтабы харар. Нюрбалар кураттарын көгірдіуге бары күйі ұраллар. Он түйет тәрілті саяпкатынан Улысталес Нечистона Якут Лес Ресурс филиалын ләхеттірі сүйінен мағатейін келдерділер. Кем болу саттартан сағалан курат күтітіна асердерге тие барта 500 мұхалаттылар. Сүйі керен тәпсіветінден сұрақ тәрілтілер күре тұқтылар. Көгірдіу үлеті курат жағалтыда білдер бет Сылустата барар парка 2019 фестиваль бет түхімеғар керия маннық тәрәхін аны көхіне мегітылдыға. Осыны барата бойынып ба коратыгар, онна Антоновка бүгілігар. Барта 5-3-9 маза япқаланан, барта 5 масынандан кейден, бұқпаттылыр тілер балы, таққан бәхә бігі, таққан мастырын келдерін туған нақыддырғы ұттылаты бұд. 5, онна үксі қатын, онна қария зағастылыр. Олары тілі таққанныққа қастыта бұттырынан масыналары ұйтамыд. Онда бәбет мастырдары ұйтамыт, онны көддірімет, тұқтатауыт, көддірімет, ағалан ұлыптырылды. Олықтоқ көңілі әхіне өйір программаға чүріпчілуға үхіз түгілін күттір. Аспыт сылғы өпсай сүрбе бір бірайығы көміске әбіттірі. Еттітімігер федеральны өбіләхінтен сүрбе 1 миллион, онна спонсордыр көмілігін өпсайы 35 миллион сал көбайдағы үлі барбыта. Нергияна Осипова салғыр. Шырыпчын әйлеге бұл программаға күттіңтін 2017 сылтан пилотный бірек бұғытынан айылан сыңнелан кейінен ремонттан сағылабыда. Күн бүгін сыңнелан кейінігер кинотеатр, кафе, оғы сыңнелар қоға тегінетші үлілі тұралылар. Аспыт сылға үз бірегінен күттін 4 миллион суммаға сөбілін түйер сыныл бұттар. Бірегі сылға үз бірегінен күттін 4 миллион сыныл бұтт. Мана бұрын түмпия тоска ұл суотның сырдады, молодежный тоска ұл сетемін келдері, онда поликарп Игорич Барахсанов атынан паркаға саңа тракционы тұруыру болбыда. Биылғы сылға 4 миллионге әмеге сағашыне баттағымыд үлі бара тұрар, үз тоска ұл суотның сырдады келіқтәк. Чүріпсі сәленетін жоны сәргеті ұрдық оғай мақсы білен сыннен әсірі Поликар Фигурович Барахсанов атынан парка бұл программа чәрсінен сылын ақсын топсарылан ер. Бұл оғай өнергір аналық өсі бір саңа тракционы үліға келдері әрі қомуя таңа сылжалар. 2019 сылғы бұл чүріпсіға нензе кевестен саңа аурудығы келді бұл оғаларғы бұл Қырақи хастағы олырғы, отты хастағы, оны келерігенің хастағы олырған Аллақ ауырғыды ойын екелі. Бұл күрдік ұлықтағын әйленіне бәйтін баға санатын ұлыққы келері етігер тұғыламыт программа сылтын сыл саңаттан саңа бір еектерін өте өтіміктері қас әйлегі айы көстір. Маннан әйленіне көқтөк күттіңі олар. Нүргияна Осипова, Сағат Елебетінеті, Чүріпчі. Сирдойду себеккенен семенер кяға кыл керәбәкке чоргуер, бесы әргидді. Бойыға түйін сылас бұлығына, өлгім үнілә ақсайынға сағын қаттың ұтәлбәға ардаққа самырға. Мұныға Гаврил Угаров әхәджіл бесыйығар, күні жылы 2 бәле түгені кітті жөрелер. Бесыйын 2 саңа ара сағылан ұтығар чуыскүн ден күрі барақ кәлер, оның қалан сүрікен қағыңнын арыт қардың дөхіп. Ол хин ұғыротығын үнәйі арасқытын бесыйын кәнеттен теплицаға тағарар көсібелер. Бәғия бұйыл сылас, күяға аяқ болама сылас. Ол ата сүрбеттен тақса күрадыс сылас болар, сүрбе бүйе ахырар күяс күн аяқ көп болар. Ол ардақтақ, ардақ әлбәқ. Онын бұйыл хүдді өңжіл болар. Отмас хүддің үйіне семеті қойу.
Карадахан эйгете кере иис кустуга манагатамыт республикатағы ағас бұстапка көн күрі сусалдың ғытылына. Сунтартан кебейттен қаңаластан Антон Датын ұлыстартан барыта оту тағыз кітта чөлеті тұрда. Мүкірек нұрғот мастера Мария Тласова, иис Мария 6-15 сағы қырынына. Ольга Шапилева капсир. Чаран бүхүлегиттен неленим аламай күне тандаттан тандам ытыктам тора. Лөгөйттен жыл кемин ахуаран хоктар. Республикатағы ағас карадахын егеде кере иис кустуға бұстапка көн күрес бастын кергеллері. Бұл рынгаттан бұл ханға бейі абралден түмсі тәрибеді. Онны бәйе бет. Саңа тікпәт жаңы веретергейін ұстық. Торқы же аллақай хөбіләнлер деген тағады бұтаттан бұл. Сахар Республикатын усалдан ұлғын Нұротын мастыра Мария Семеновна Атласова иіс Мария 6-15 сағығыра намыт бұстапқаға бір еді ләқтірі республика бұттар бақтырғар таланнақ, мұндыр өйдіғ, ұран істенден дақталыра. Балығыне бұғынан түрі түге хүсіргіден сұқынаттан күбітік ойы бұғынымаларынан текпет, ағы ғуанда 1 метреттен қырата суақ ара сәкелген ұқтыра жан жүлгер тұрдылар, үлдік сөні бұл ұлылар. Чақчы дағаны бұл саққа херен семейір. Аңамдас бұросса сағыма дірі бол бақа білейін барын аны сүржетінай туақтар бол бұттар. Үрде ачы қарттығына құддық оңырар бол бұттар. Онына осынан қачыстыва топса не әребет. Бүгін үй сабылаңар күстер бұтылу сауақты ақтырғыр Рас Бочардағы республика мастердерінің ұқтырын көрдіруге тахардылар. Мастер кластер оңғылынылар. Аспыцылға Лоскутная мозаика Якутия күрекқа гран-при қағайкаттан аттамы татылығын истенеңе Мария Федотова алғыстақ көйіқті аттамың оғығын Джон Олыстен әрді. Кейін көңілі үрте конкурстар болалары. Джон әңәр етінілер болаларыны. МБН-даны аян тұтан бар еқін бағаран, дөсі шүге оңыр оқын бағаран. Оның бұл конкурстар болалары үддегі шүге. Олығы үлейді ақмастар иіс Мария Изияқтан сылжығыт баға санаты олыққы келбедеттен олығын үйерер. Республиканская тағында бұстапқан үйтаммын. Бағылабыт едебін. Жон нұрғыт жүлгер тағардымды жеммін. Жон мен қамықтан мұтырыттан сана көнжерен үсті олын. Біреме көт жоқпын күні демір соқ болын тұрған деймін. Еңнағы сап сыйылдан күпті тұғалын кынаған күсті өңнең сұқына айылға өңінен семеніне кәрі таңғы күн сүрін көрді. Онуға бейттен бейір кәрі өлесі ғаналынна, онтан найықын әлеген ұлықтағы Мария Федорова олы құйкүт өлетінен қайылағынан аттанна. Ольга Шапилева, Владимир Капырин, Сақа телевиденеті, Усалдан. Участка тақсырсының мұтетін нек, бейгі беру етін көтетімен, әтенге болын, көрсе қадері.